Et ass en traditionelle Rendez-vous fir d'Deuxièmes an d'Premièresschüler aus dem ganze Land. All Joers gi si am November eng Kéier op d'Studentefoire an der Luxexpo fir sech do iwwer d'Unien an d'Schoulen op der ganzer Welt z'informéieren. Ma eis Aufgab haut ass virun allem, den zukünftege Studenten en Abléck ze ginn, a wat si fir Méiglechkeeten hu fir Studien an allgemeng och d'Froen vun hinne beäntweren. On est à la foire de l'étudiant pour présenter aux différents étudiants le métier d'architecte avec et avec mon collègue du stand le métier d'ingénieur et on est on représente l'OAI aujourd'hui. Ech fannen d'Konzept vun der Foire de l'étudiant immens gutt, well ech mengen, net an all Land huet een déi Méiglechkeet, mat den Unien direkt schwätzen ze goen. An ech mengen och, ganz vill Schüler si sech net bewosst, wat fir eng Chance se hei hunn, esou vill Leit ze hunn, déi hinnen hir Froe beäntweren. Je pense que la foire à l'étudiant c'est vraiment une bonne chose parce que choisir des études c'est pas forcément évident. On a, on sait pas ce qu'on veut faire, on sait pas comment ça se passe, on sait pas où se renseigner. Et la foire de l'étudiant ça permet de rencontrer différents métiers et de faire un métier qui nous plaît, c'est quand même vraiment important pour dans la vie de tous les jours. Also ech fannen et hei ganz interessant, kann ech hei gutt informéieren iwwer déi zukünfteg Unien, wou een wéilt vläit higoen. Ech fannen zemools flott wann ee mat Studente ka schwätzen déi dee Studium scho gemaach hu fir e bëssen ze kucken wéi dat esou ass. Et ass och praktesch fir Schüler, wa se nach net genau eng Idee hunn, wat se wëlle man. Hei hunn se eng grouss Auswuel fir ze sichen, a wéi engem Land se wëlle man a wat se wëlle man. Ech hat mech och schonn virdrunner, bevir ech heihinner komm sinn, schonn e bëssi informéiert an do krut ech dann hei nach verschidden Informatiounen, déi ech da net genau direkt fonnt hat.